Hitam-hitam sudah, oh. Ini mungkin mau kuat hujan gini nanti petang. So, kalau dia punya musim datang, datanglah dia. DMAX. DMAX. Ini pasal brake. Belum selesai lagi. Ini pasal power steering. Leaking banyak. So, ini kita mau ubah dia punya power steering. Menolih jalan sini sudah. Kita tidak mau menolih di bawah sudah. Sebab di sini ada lubang, boleh masuk. Saya mau bikin hose, bukan pakai besi punya sudah. Saya bikin hose yang pakai getah punya. Okey, kita tidak mau dari sana. Jadi kalau macam ada apa-apa kerosakan, boleh nampak ada leaking di sini. Nanti kamu tengok tu video pertama. Okey, di mana dia leaking. Dia sudah pergi tempat lain, dia kena suruh ganti satu set steering. Okey, tapi tadi video kamu nampak, ada video tu, dia leaking daripada dia punya tu masuk tu dua biji nut di sana, dia keluar. Nah, video owner pun sendiri nampak. Jadi, apa tu dia suruh lagi saya mau kasih, kalau cukup masa lah. Kasih anu, tapi kita fokus pasal power steering dulu, okey? Ini mau buka dulu, mau sukat, lepas tu pigi buat engineering. Alright, tompinai, kita next video nanti.